Pini berta kipia tong phan neli joro lo nang litum dake wang pot. Pini ning duk pen kaning je kang tung kaning je nang ji alam kaning je nang kok ke la son lo. Itum social media long anta klang det lo. Komat ni akar BP lapen komat ni akece ru drugs po bostu ane a lek che thon ling si I ling si kahe no kam ke claim lata akar BP ta lata apenan gitu asomar janjaya bang plang da plang chen lata ke plang plate ta kali apenan bang ta arlenge the karbiatuma lidar api su fansi son ke claim po bang ke lake alang li phan le anong kapijuno kape rem chot kalilo lake karbia khe fansi kape rem lo lake karbia khe fansi athema lason kache piklang ang pen ke claim che patu joy pen ke claim po son la le son no che piklang ang pen si ke claim tu po alam ni tum chini lo la posi la bangso akahe no pot ke nitum condemn le karbia rat pen ke la pen inglong rat la pen kilonjia ohomia tu la pen adivasi tu mana tu pen ke nilitum condemn lo la athema therak memi ingring memi alam la puson karbiang long non hut kam ong la sinilitum demonstration ta arni sihata ke do ilo dak dipu la pen lai hui pen job ham phangang bong tribe community atumang bong riot kape dojia phansi komat ni atum claim bong nilitum jong dak ingtum athema RSS atum a instruction along number 8 along number ner kep along hada ke tok du schedule tribe atum schedule caste atum lapen OBC arlo so to phan prostitute pape claim baret nangi prostitution pape claim baret ni a oct pache jorvere nangi hada ke tok du lasi labangso RSS bongo senatum claim bong ru drugs aje thoklong I ling si ke claim lake itu matha me alam chini nai ko PC la son ke vima la sini tum APHLC pen puchot kalilo karbia rat ang bong penta la pen inglong rat ke do ana tumang bong penta la pen ke Kilonjia Ohomia lapen adivasi atumang bong benta ni tum labangso a incident labangso kaheno ke claim ke tum condemn le son pache plang long nang ne aku karju thulong inopik police tum ta FIRP nang ni pusigi pu police tum si FIRP pe pinta action ke enang ya tum banglo FIR panchong honga kam vele police tum lage non ke FIR ta pinang ne do clip nangi pusigi pu la pen aja ka donda pudun tu pu do clip anak pusigi pu do clip lo de lage ili tuma birudhe ke claim amoni tunge lage claim joy claim bomb lage itum do clip ke kusigi unthura iki unthuma munit ka pithi ke henote ma seta bang ningkan ke thom phlia phrang naga tum ke
di masa mat piti lot khang yang di mapur masih piti lot khang yang body mesen pule itu ngi pudam kali lo hala seta bang la son si claim that lo itu bang do clip nang ipusi putu la bang therak me mi alam la ke itu ki lu pusi la se mikir okora pu bang ipu ilong lok lo an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi yok seta ki pinang ya tum a grip party atu pivek nahi karbi tum an ke a grip party lo lage society ing longa rat tum an ke a grip party lo khilon jao khomia karbi la pen adivasi tum an ke la ke a grip party lo adivasi tum ta tribe lo ke di ala tum an ta a grip party lo eli tum an ta la ke FIR pi tamelo ako FIR aphan police tum chong hong nang nelo lage DC ta chong hong nang nilu lagi nili ta DC ke claim hota ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinang to bang ke lasi non ni tum condemn lo pen la son pen ke la ke do clip nang ne chipi yang nang po phan len tung pudam kali seta la bang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atong bong khilonjia okhomia adivasi atong bong son pape dulong nang ni Karbiang Long, West Karbiang Long, pen di Maha South, pen North East ning hok seta la sono pangai pape dolong nang ni pusi ni litum APHLC pen ke kaning jela. La pen ning oyalam la son ghotona nange bat varet ke non BJP atum ke dohut. BJP atum paperi po ther po anke akahin no akam da pape claim varet. Aja atum pan robor bagan arlo guest house long ponsi ke theng ke chok ahem hang pon det po ke theng ke chok ki tur ki dong la pon da bitu government a quarter long ame thang ahem ta kali lata government a quarter long si ke theng ke chok akam ta claim pun ni tum arju long lo arleng ke the ka che krong tu la ke akola bill ki pipe dormoha ki pipe la pen job card a poisa ration card anda ki pipe 400 pichot ti an ke la ke kapit dukra arlo sotum kapache jor ware dia fansi la ke claim la ke BJP tum se claim la pen la so ke chenge itum BJP pole congress upeta cheng bom la sokam aprang hota son je plan forest arlo reserve forest arlo guest house kimpo hadak si akahe no akam ke claim po alam ta arjulong itu lason he no pik lo non pen kali lo la ke cheng la pen non bange a boy do tu muchot lo therak me muchot lo nang litum kado eta la arjulong la pen thek long lo te la ke therak me khang yang e mahang bir the ang bong e mahang chik klang hai hi son ke in phun king set pen Ciklang dun hai hedaji son jong si dok klip lo pulante. Naga arona ting pen bisar vek nangi la pen la ke klem vek atom pan la ke soda hasti pi vek nangi. Lan si netum APHLC pen ke ningjel. Sir, silang juntalang la solo pan ke chenek ke hello chulang rem do pinum tidi. Isi bakta so takang sai pipon te sulang pilo ni puya. La hello arlo so dum han chenik pik lo pithi ta pithi olo arni si het rinarong pipia pan ka pithi ta lata ningje nangkok lo rat tu ngi chini ne de je po jo ningi de te la okang dukolong si theng pi pen ki chut lo anda vi non dakchot kali aprang ha inglong na tu ta vi lo son ha kandulian na tu ta vi lo son lo along ka prek son si vi ante itum women itum ang ingjermar atum a society ta do alang litum ta thur pak nangji pusing itum choning ril lapen government atum DC lapen SP atum da lapen Assam government Himanto Biswa Sharma amethang thur plutsi labang so lason akahenok ke ongvaret Karbianglong West Karbianglong dimha sau bethe lai hu akahenok ke ongvaret ke kapang ton nai ke bon nangi apan alang litum action and vek nai ke en nangi aron ta do
lo long ta do ning hok ta lage ke allo ve pinsita lage claim melo lage sona ka he non nang ni puga pedo long nang ni puga la sini tum demand lo government tum action and payment ni da government tum action and pomat aku arong damat ha ajo munit phan sam dam thor pu karbara bang hai la claim nang ni arni si het claim bu si pu taraba salong baji sia por se ajo dam si bang hem munit tum phan pondet pu anta long lelang bodi no anta Wan ala po wan. munit bang wan et lo pu si pu pilo ajo ke dam nang po kam ke du kere son secret killing a karbar midnight la pu son knocking pu hala suhut aprang da dolo ulfa tu phan kidnap ji pohot non elitung ulfa son da kali thang da kali dake lapen la arlo ke do tum chere nahi arlo ke do tum non ningjeri puge pupia porlo alang litum phan kokrai lo ke di paningje hai he ni litum kai tha pu olo lo teng ben si kokrai lo non arlo ke do ka che krong tum chere nangi nang litum apiso asopi atom phan asopu atom phan son vigimeni anya nang litum ta do clip nang kokimeni lagi ki vera kam lo therak me akam lo la si arlo ta do akam avi ni tu ni sini he daga democracy teng ben si tum che dan ni che song ni election hut si che song ni la so kam ke laga democracy pinak lage dake gonotantro dek lage gonotantro teng ben ni democracy teng ben si election along si lage claim ni ke chok che pot lage bjp to ke take lo pu se tin tu la si pu lage spdc ta ne room si do pu laga dd ande spdc alang li room si do pu la te alang li itu ma cm si chok che lo spdc to man pilo pa pe claim long le de alang li tum si khang dun thip ti gen te lai lo ke chok che lo lage bjp tum si ke chok che lo ke chok che putalata ke chok che claim ji pu si ke claim nong atu bang la bang